Malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruacni ba kɛ diŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ti ŋuan ti banɛ liŋ. Ti kɔn kɛ ruacni kiɛ ti kɔn kɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi liɛn dɔ̱ŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 12 kä pay 10, ruɔ̱n 2025. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔran. Bi kɔn guic kä tin kɔn tin ŋua̱a̱ŋ kä kɔn ti go̱r nɔ banɛ nyuak kɛɛl kiɛ banɛ liŋ. Go̱r kɔn ɔ banɛ ruac kɛ ti ŋuan. Kɛ ɣöö tëëkɛ cäŋ ti ŋuan ti jiäk ti car in lar in tämɛ rɛydan kɔn Nuääri. Ti pen kɛ kɔn ɣöö dee kɔn ti gɔw dee kɔn kɛ la̱t. Mi can wee guic kɔn kä cäŋ tämɛ kä dee kɔn ŋa̱c ni ɣöö canɛ ti kɔn rɛy ciɛŋ amɛ bec bec, ci kɔn te rɛy ciɛŋ amɛ gɔaa. Ban jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛl. Ɛŋu mi cuc kɔn kɛ jɛ? Mɛn jak kɔn kɛ ɣöö banɛ cuc ɛlɔ̱ŋ malɛ, malɛ. Mɛn jak kɔn kɛ ɣöö banɛ cuc ɛlɔ̱ŋ rɛy dhuaaran kiɛ guänh kɔn diaal tin kɔn tin te kɔn thi̱n kɔn Nuääri. Ɛŋu mi jak kɔn kɛ ɣöö banɛ cuc? Te kɔn kɛ dhɔr mi gɔaa, te kɔn kɛ cieŋ, te kɔn kɛ mun. Nyin kɔn diaal gɔw kɛ thilɛ mi jiäk mi te thi̱n. Riɛkdan cɛ di̱t cɛ lɛm. Dee kɔn guic ɛn ɣöö tikdan ɛmɛni ci kɔn connect kɛ ti ŋuan. Ɛnɔ. Banɛ ruac kä ɣöö ɛŋu mi cuc Nuäär kɛ jɛ. Ti kɔn kɛ kua̱r ti ŋuan, ti kɔn kɛ di̱t ti ŋuan, di̱t ti ŋa̱ckɛ kä gɔw kä liakɛ ni ciaŋ. Ɛnɔ, ti nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n ti liakɛ kɛ kä nhɔakɛ lätkiɛn. Ɛŋu mi kɛn kɛ bɛ tëë lo̱c ci kɛn mal kiɛ mat ci kɛn ɛ no̱ŋ rɛydan kɔn Nuäär ɛmɔ. Mi guic kɔn dee kɔ dan thiec, ɛŋu mi Riek Machar jɛ ram mi la ruac kɛ kui̱ mal kä mɔ? Kä ɛŋu mi nyier kɛ jɛ a tha̱a̱ŋ Nuääri? Cɛn bi ruac kɛ nɛy diaal. Canɛ focus kä ɣöö kɔn Nuääri, ɛŋu mi nyier kɔn ro̱o̱da? Kä ɛŋu mi tëë Nuääri ti cuŋ kɛɛl ɔ kɛ juɔ̱ɔ̱r ti ci man Nuääri, ti liak kɛ juɔ̱ɔ̱r, guäthnikiɛn diaal ni ciaŋ mi ci wä nɛn tin kɔn lat kɛn kɛ liak kɛn juɔ̱ɔ̱r, ku kɛn do̱riɛn, ku kɛn lɛ päl. Guic kɛn do̱riɛn ɛ la mi thil luɔt. Kä ji̱ raan gua̱thdan a bi̱i̱ thi̱n wa jɛn gua̱th nhiam mi bi jakä ti diaal, bi jakä nhiam kä ti diaal. Ci dhɔr rɔ̱diɛn ci jɛ dee wä yiɛc. Ci duer raar rɔ̱diɛn ci dee wä yiɛc mi kɛn duel kɛn i̱ kɔn yiɛc. Ci nɛy kɔ̱kiɛn bä cikɛ dee wä luäk mi kɛn dhɔr kɛn i̱ kɔn luäk. La dhɔr kɔn a luäki, after that bi kulɛ jiɛɛn, bi kulɛ wä luäk. But ɛn tämɛ kɛ ta̱a̱m mɛ mi ti kɔn thi̱nɛ, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci ciaaŋdan cɛ jiääk. Ciaaŋdan ɛmɔ cɛ kɔn jak kɔ ci kɔn raan bi ŋäth, ci kɔn ti gɔw ci kɔn kɛ bi la̱t, kɛ ɣöö ci kɔn ti kɛɛl kɛ nɛy ti nhɔakɛ ni kuän, then ɣöö dee kɛ do̱riɛn dee kɛn anɔ. Kɛ ɣöö mi kɛ nɛy ti nhɔakɛ do̱riɛn, by the way, dee kɛn Nuääri, dee kɛn kɛ bäk, dee kɛn kɛ rialikä. Duundɛ ɣöö cɛ kɛn ɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö ci Nuääri ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bikɛ mat. Kɛn ti bi kɔn kɛ kuɛn ti kɛ mi ci kɛn ɛmɛ, bi kɔn dup tin kɔn in cuc kɛ kɔn, kɔn Nuääri, Banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ dup ti tëëdi. Kɛ ɣöö ti ŋuan i̱ ciaŋ mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ca riɛk, by the way, la go̱rɛ jɛn ɣöö bi naath bikɛ nyuur thi̱n, ba duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn tuɔɔk rik tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ ba kɛ dhil guic. Nɛy ti ŋuan rɛy dhuaaran ɛ tämɛ kɔn Nuɛri kɛ nɛy ti ci diɛɛr kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö di kɛ nɛy ti tini ca la̱thni lua̱ŋdiɛn kiɛ power ran ca käm kɛ jɛn ca la̱th nhiam. Ci kɛn lar ɛn ɣöö Nuɛr dee kɛ wä nhiam mi di kiɛ Nuɛr dee kɛ tëk di. Ram mi cär mi cär kɛ jɛn ca̱r ɛmɔ. You know, cɛ diɛɛr kɛ nɛɛkɛ. A ji̱n ram mi mɔ ɛŋu bi kulɛ luäŋ kä Nuääri kä jɛn ɔ Nuääri ku cuckɛ. You know, cɔɔl kɛn ɣöö a ma la ti wanɔ. Cɔɔl kɛn ji̱ ram ɛmɔ. But yet bi jɔkdɛ bi riɛt kɛ lo̱o̱ nɛk kɛ. Nɔmɔni derɛ kulɛ duayi di. Kä ji̱n ɔ cɔɔl rɔɔdun ɣöö ji̱n ɛ ji̱n kuäär mi gɔaa. Ji̱n kuäär mi dee kɛn luäk. And yet ci fail kä ɣöö dɔ̱ŋ derɛ mal derɛ no̱o̱ŋ rɛydiɛn. Bi mal bɛ kulɛ ben i̱di ɛn tätdi ni. Kä ji̱n ɔ ciɛ go̱r ɛn ɣöö bi tin diaal ɛ kɔn ɛn lät kɛn kɛ ti tin go̱r kɛn kɛ bikɛ go̱r ɣöö bikɛ rialikä. Go̱r kɔn ɣöö banɛ diaal di banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ti go̱r kɔn diaal. Jɛn mi go̱r jɛn ɣöö kuämɛ si jɛ mɛ kuayɛ lɛ thopä ni kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ ŋi̱c mi ro̱ŋ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ nhiam gua̱th mɛni canɛ cuc kɛ run ti ŋuan. Ci kɔn cuc kɛ ko̱ri, juɔc kɛ kɔn ko̱r, juɔc kɛ kɔn ɛ buɔth, juɔc kɛ kɔn ɛ nɛy diaal in kɔn tin ca kɔn jakä thilɛ kɔn luɔt la nɛy kɔn ɛ kɔn tin ci thiay, tin ci kɔn betray. Ŋäc kɔn ɛ any generation la mɛn daan ɛn luäŋɛ kɛ lɛni kɛ kui̱ do̱r la ja lätdɛ. Ce̱tkɛ Nuääri dee kɛn mɛn daan ɛn luäŋ kɛnɛ kɛ lɛni. Ɛn generation ɛmɛ dee kɛn a lat mi ci generation in nhiam cɛ lat ɛ cɛ jɛ lat kä jɛn ɔ cɛ lɛ bi boy kɛ ɔ dɔ̱ŋ dɛr Nuäär dɛr kɛ naŋ nhiam. Dɛr tekɛ duɔ̱ɔ̱p ɔ mi dee naath dee kɛn lɛni car bi nyɔk kɛn ɛ generation ɛ ti kɔn thi̱n. Dee kɔn raan thiec ɛn ɣöö ŋu mi jak kɔn kä cuc ɛn tämɛ. Nɛy ti ŋuan lar kɛ jɛn ɣöö politic. Nɛy ti ŋuan lar kɛ jɛn ɣöö jɛn min cɔal kɛ tiɛɛl. Nɛy ti ŋuan lar kɛn ɣöö nɛnɛ. La nɛy tin bum ni kɛn. A wa ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn a lat. Kɛ ji̱n mi lar thuɔ̱k la ti gɔw la ka no̱o̱ŋɛ rɛy tekädu. But mi lo̱k thuɔ̱k ca ci kɛn ci mal cɛ dee ben. La thuɔ̱k jɛnɛ. Nuɛr ni ciaŋ la luk kɛn luk mi gɔaa. Luk mi tekɛ thuɔ̱k mi thilɛ rɛydɛ thilɛ jɛ kac. Cikɛ nhɔk ni ɣöö dee raan dee jɛ cieŋ a jiäk kɛ tekɛ thil. La ruac kɛ gua̱a̱thdan ɛn ci ŋuani cikɛ jiääk. Bikɛ ruac. Bikɛ jɔwdiɛn bi kɛn ɛ thok. Cikɛ na nhɔk ni ɣöö dee raan dee jɛ la̱t a jiäk a tekɛ thi̱n. A jɛn mi mɔ la Nuɛri la ka nakä kɛ jɛ ɛ juɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ juɔ̱ɔ̱r cuakɛ cɔl ɛn ɣöö cikɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ juɔ̱ɔ̱r kiɛ rɛ juɔ̱ɔ̱r. Nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɛ juɔ̱ɔ̱r ram mi mɔ mi cia Nuɛr ɛ juɔ̱ɔ̱r. Ci rɛm bä kɔn bä cual kɛ kɔn i̱ juɔ̱ɔ̱r bä ɛ kɛn. So kɛ juɔ̱ɔ̱r kä kɔn kä kɛ kɔn juɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Ca lat ɛn ɣöö ŋäcni gua̱a̱thdan bi thi̱n ŋäcni dhɔrun ɛn ɣöö ɛ wɛnɛndiɛn. Mi ci dhɔrun ci ŋa̱c ɛn then thilɛ ji̱ problem. But jiäk ni ɣöö mi kui̱ci dhɔrun kui̱ gua̱a̱thdan bi thi̱n. Thilɛ mi tuɔɔk kä ji̱. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ci wä mëë ca independent duŋ South Sudan mëë ca jɛ jek. Ci Nuɛr bä cikɛ tekɛ hope ɛn ɣöö ci mal cɛ ku ben. Ti diaal ciɛ ku gɔw. That was the hope mi tekɛ Nuɛr diaal. Guic kɛn ɣöö South Sudan derɛ mal derɛ jɛ nööŋ derɛ naath derɛ kä mat. Mi ci naath cuɔ̱ŋ gua̱a̱kɛn. Tëëkɛ kua̱r Nuɛr ti ŋuan ŋa̱thkɛ ti buɔ̱m buɔ̱m nikɛ during struggle li ti naakä ɣöö go̱rkɛ kuäär. Ɛ bum na wä na gua jɛn ɣöö liakɛ kɛ kä nhɔakɛ kɛ. Duundɛ ɣöö ci ŋuan rɔ̱diɛn bi gɛr. Kɛn kua̱r ëë kɔn tëë kualɛ liak ni pa̱nykiɛn. Tëë nhɔakä na. Tämɛ kɛn nɛy tin kɔn tin ca rɔ̱diɛn bi nyɔk kɛ mi riet kɛ rɔ̱diɛn. Kɛn nɛy ti kɔn tin ca na ca kɛ bi da̱a̱k. Cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ nɛy ti nhɔk kɛn kɛ, kɛ nɛy ti lo̱k kɛn kɛ. Ko ci kɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ta̱a̱m ɛmɛ mi ti na thi̱n ɛn tämɛ go̱r ni ɣöö jɛn ɣöö dee wec dee jɛ la̱t dee development dee a ti thi̱n. Gua̱th ëëdan ëë ti na dɔɔr ca raan ŋäc ɛn ɣöö ŋak kɛ dar kiɛ ŋak ciɛ dar. Jälɛ na kɛɛl kɛ mɛc yar kɛn ɛ ko̱r. Mi cɛ bi tuɔɔk ɛ tämɛ ni ɣöö ba wec ba jɛ la̱t wec South Sudan. Cɛ bi jɔɔc ɛn ɣöö ci piny cɛ tekɛ daar kiɛ cɛ tekɛ nɛy ti nhɔakä ni mi̱eth dee ni ɣöö dɔ̱ŋ dee wec dee jɛ la̱t. Jɛn gua̱a̱rdan ɛ ku duɔl bi jɔɔc thi̱n. Ɛ wa nɛy ti jiäk kiɛ ram mi jiäk la jɔɔc ɛ gua̱a̱rdan ɛ da̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n, gua̱a̱rdan ɛ da̱a̱k kɛ kuɛn thi̱n. Jɛn gua̱a̱rdan la jiäk ram mɔ la bi na ŋa̱ckɛ. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r mëëdan thɛɛr ram mi kuanykɛ. Mi cɛ bi jɔɔc ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba ram mandan dee wec dee jɛ la̱t wä na kä ŋuɔ̱t wi̱c muɔ̱n, ŋuɔ̱t wi̱c muɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ wi̱c muɔ̱n dɔ̱diɛn yiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛ ŋuɔ̱t. Kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ kɛn ku kɛ dho̱rkiɛn ku kɛn kɛ lɛ la̱t kɛ jɛ mɔni kiɛ wi̱i̱kiɛn. Mi thilɛ kɛ ŋuɔ̱t wi̱i̱kiɛn dee kɛ däk piny. Ɛn tämɛ mi jiɛn i̱ wi̱i̱ raar, you know, wi̱i̱ kä Western world, you know, bi jek ɛn ɣöö kɛn lɛni kɛn. Bi gec ɛn ɣöö dhɔriɛn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ mal, ci ɣöö dhɔriɛn tëëkɛ mal, but tëëkɛ mi ci kɛn ɛ woc. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ dhɔriɛn bi kɛn ɛ la̱t. Then after that bi raan bi cu lät kɛ ŋu kɛ kuɛn. Ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ la̱t cäŋ ɛ kubri la̱t kɛ muɔ̱n tämɛ. Nɛy ti kɔn lät ci kɛn bi lät lɔrä baŋ bi kɛn lät kɛ yio̱w ti ka̱m kɛ kɛ. Kɛ yio̱w tɔ bikɛ ben kä lieth kɛnɛ go̱o̱l ɛn daanɛ te rɛy wec ɛmɔni. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɛ mɛ lät wec kɛ jɛ. Ɛnɔ ci wec ca lät ɛ lɔrä baŋ, ɛn ɣöö ba kuän ba jek, kuän ca jek baŋ. Kuän jek yɛ kɛ ɣöö ji̱n bi lät. Mi ci lät, then bi mi cam bi kulɛ jek. Jɛn ta̱a̱ daanɛ lät ŋuani kɛ jɛ. So nɛmɛ, mi banɛ ruac ɛnɔ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn car kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɛ dɔ̱ŋ, dee na dee kɛ ɣöö nhiam kɛ jɛ tëëkɛ ti bi kɔn kɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan kui̱c kɛn history. Kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɛ bi na̱thi̱n. Kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɛ tuɔɔk rik kɛ jɛ. Kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɛ cuc Nuɛri kɛ jɛ. Kɛ ji̱n bi ŋi̱i̱c jɛ Nuɛri cuc kɛ di, dee rɔɔdɛ moc kɛ pɛn, dee ri kɛ gɔ̱a̱r piny. Bi rɔɔdɛ calculate ni ŋak ŋu mi nyiɛɛr jɛ mani. Bi tin kɔn tin lo̱k kä jɛ bi kɛ gɔ̱a̱r piny. Ji̱n cu lo̱k kɛ ŋak ca lar ŋak mɛ ram mi jiäk. Ciaŋ mɔ kä Nuɛri ciaŋ kɛl mi jiäk ɛ culture mi cɔl ɛ lot. Mi lo̱k i̱ ɣä kɛ ɣöö ciɛ wä liŋ kä ŋak la tëë nɛnɛ. Ɛn yet, kɛn mi ruac kɛ ɣä, kɛn mi jek kɛ ɣä, kui̱ci mɛn daanɛ mission daanɛ jalɛ jɛ, nɛ mɔnɛ riɛk. Ko̱di ji̱n bi dhil jal kɛ mission ɛn, ci bi jal lɔrä ba. Bi raan bi nyir nɔ kɛ mi ci nɛn ni ɣöö ŋak ɛmɛ cɛ lat ɛmɛ cɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ɛ lo̱ ci nɛn. Ci bi lar jɛn ɣöö ŋak lo̱kä jɛ kä kui̱ci mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ. Na nɔmɔ ni derɛ la kɛl mi go̱o̱r raan derɛ car, derɛ raan car kɛ jɛ. A gua pa̱ny. Canɛ min car kiɛ can ruac kɛn mini. Doctor Riek Machar, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Nɛy ti ŋuan kuackɛ history dɛ. Kuackɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ bee thi̱n. Kuackɛ mɛn da̱a̱n ɛ cɛ went through, cuɔ̱cɛ da̱a̱n ɛ cucɛ kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath la liŋ kɛn ni ruac ni ka̱a̱c ni kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kui̱ kɛn mɛn da̱a̱n ɛn lɛ Riek Machar. Ɛn ɣöö Doctor Riek Machar, ɛŋu mi cɛ jäl? Ɛŋu mi go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan, ɛmɛni rɛy dhuaar Nuɛrɛ kiɛ South Sudan kɛɛliw? Kɛ ɣöö ca naath ca kä ŋi̱eec kɛ kac, bi Riek Machar bi jɛ lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ca la̱r i̱ kɛ jɛ Riek Machar i̱ jiäkä. Kä mi wa thiec kɛ ji̱, ciɛ dee mi loc ben ɣöö Riek Machar ɛ ram mi tëë nɛɛnɛ, cɛ lɛl i̱ nɛɛnɛ. Ciɛ bi lar. Ji̱n mi lo̱k Riek Machar kɛ ɣöö kɛn ji̱ moc kuän. Ji̱n mi lo̱k Riek Machar kɛ ɣöö kɛn ji̱ moc kɛ position. Di rɔ thiec bä kä ruaadun ɣöö ɛn struggle mi ti na rɛy cuckä la kɔn a bo̱nh kuän wala kɔn a bo̱nh ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba kɔn jek bi na kulɛ ɣöö mi̱th. Mëëdan ëë go̱o̱r Riek Machar mëë go̱o̱r ɛ mal kiɛ mëë go̱o̱r ɛ wec South Sudan. Mɛ nhiam a ɣöö bɛ mal bɛ ben i̱di jɛn ɛ ca kɔn go̱r. Ɛ mëë cikɛ ko̱ri kɛn kɛ tɛr mi kulɛ teni kɛ jɛn da̱k ëëdan bikɛ däk piny kɛ jɛ kɛnɛ John Garang kɛ 1991. Duɔ̱ɔ̱p ëë däkɛ piny kɛ jɛ. Däkɛ piny kɛ ɣöö Garang ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä ni ŋu, go̱o̱rä ni Sudan. Riek Machar ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä ni ŋu, go̱o̱rä ni South Sudan. Nɛmɛ mi jɔc ɛlɔ̱ŋ. So ji̱n mi bi guic ni walɛ kui̱ci struggle dan ci ram mɔ cɛ wä. Ɛ kɛl mi bɛc bɛc kiɛ kɛl mi jiääk kä ji̱. Kɛ nhiam ni ɣöö bi raan bi nyier kiɛ ca la̱r ni ɣöö jiääkä kiɛ ji̱n go̱o̱ri position. Mi go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bi la̱t ɛ wa ji̱n bi luth bi kɔn gi̱th bi duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bi kulɛ ben. South Sudan kɛnɛ kɔn nyuur ba ku lar ni ɣöö nɛmɛ ci kɛn ci nɛmɛ cɛ gɔaa. Kɛnɛ thil mi ci tuɔɔk. Nɛy diaal ti na kɛ struggle go̱rkɛ jɛn ɣöö dee na dee mal derɛ ben. But yet tëë nɛy ti lo̱k kɛ jɛ. These are the people tin kɔl ruac kui̱diɛn ɛn ɣöö lo̱k kɛn ŋu, lo̱k kɛn mal. Ɛ kɛn wec a cam kɛ nhial. You know. Kɛ kui̱c ran kɛ Dak Riek Machar, bi Riek Machar bi lo̱k. Dak Riek Machar ciɛ gua̱n ko̱o̱r. Ɛ ram mi nhɔk mal. Ɛ wut mi nhɔk mal ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkädɛ. Ni ciaŋ la na la ka cɔɔl mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk ɛ na ruac. La na jiök ɛ na mat ro̱diɛn. Ŋɛth jɛn ɣöö South Sudan bɛ wä gɔɔyä. Gua̱a̱th mi ci nɛy diaal cikɛ ro̱diɛn value wä no̱o̱k kɛ kɛɛl. Gua̱a̱th mi mɔ ci nɛy tin kɔn tin la kua̱r do̱ri ca tiɛɛl ca jɛ ba̱ny piny. Mi wä kɛn tiɛɛl wä kɛn ba̱ny piny ɛn wɛnɛ mɔ bi mal bɛ ben. Ba nɛy ti ti mi ci kɛn bi ca̱r kɛ ɣöö dee na rin mat bi kɛ raan gui̱ny jɛ ni ɣöö ɛ ŋak ɛ juɔ̱r cɔɔl Nuääri ɛ juɔ̱r. You know, kiɛ ji̱n puɔ̱ni ji̱ Nuäär bä bi Nuäär bi lo̱k bi cɔl ni ɣöö Nuäär mɔ juɔ̱r bä ce̱tkɛ juɔ̱ɔ̱r in kɔ̱kiɛn. Dak Riek Machar cɛ ko̱r cɛ tɛr kɛ kui̱ lɔrä kɛ kui̱ democracy kɛnɛ kui̱ thukä. Ɛ jɛn wec a ca däk. Jɛn wec a rial kɛ kɛ mëëdan ɛ tuɔɔk ko̱r kɛ 2013 kɛn Dak Riek Machar kɛn ɛ bɛ raar. Ɛn ɣöö ko̱r tuɔɔkɛ ɛ Kiir mëëdan ɛ tuɔɔk ko̱r. Riek Machar ɛ jɛn ɛ na wä ki election. Ɛ kueny kua̱rɛ a la̱t kɛ jɛ. Kɛ kueny kua̱rɛ jɛn bi na naŋ nhiam nɛy ti ŋuan lukɛ Riek Machar kɛ ruac ɛmɔ. I̱ wa Riek Machar cɛ ko̱r cɛ tuk kä Jubɛ kɛ 2013 nɛmɛ ni ɛ kac. Kɛ ɣöö Riek Machar mi ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ di̱t lɔcdɛ diɛɛwɛ jɛ ni kɛ 2005 ɛ bee kä 6 mëë ci John Garang de Mabior mëë cɛ li̱w. Diɛɛwɛ jɛ ci Salva Kiir dee ko̱r ɔnɔ, ci Salva Kiir dee kuäär dee jɛ ka̱n ɔ derɛ la Riek Machar. Dak Riek Machar kɛ kɔc luaacdɛ cɛ pal ŋa, cɛ pal wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit kɛ cɛ ko̱r nɔ, cɛ go̱r nɔ dee ko̱r derɛ tuɔɔk. Mi go̱rɛ jɛn ɛ ciɛ cɛ ko̱r mɔ ciɛ cɛ jɛ tuɔɔk already, but cɛ lar ni wä cɛn ko̱r cɛn bi tuɔɔk. Kɛ wä wec go̱r ni jɛn wä bɛ la democracy country kiɛ wec bɛ la wec lɔrä. Wec lɔrä mi loni wä nɛnɛ Riek Machar min go̱rɛ ni ci wä bɛ power bɛ jek ɛ jɛn ɛ jɛn ni ji̱ wec. People of South Sudan bikɛ national election bikɛn ɛ dhil la̱t. Bi naath bikɛ dhil kuany kɛ kuäär ɛn da̱a̱n ɛ nhɔk kɛnɛ. Riek Machar ci ram mi jiɛk. Riek Machar ram mi gɔaa kɛ ɣöö mëëdan ëë cɛ ku woc mëë ci John Garang cɛ ku li̱w. Nɛy ti ŋuan rualkɛ Riek Machar wa̱a̱ ɛŋu mi kɛn ɛ kuäär kɛn jɛ ka̱n. Riek Machar cɛ go̱r ŋu, cɛ go̱r kuäär kɛ buɔ̱m. Go̱r jɛn ɣöö bi ji̱ wec South Sudan bi ram mi kuäär ɛ nhɔkɛ bɛ jɛ kuany. Ji̱n bi kuäär ɛ nhɔkɛ bi kuany. Ɛ thilɛ ram mi kɛpi kɛ buɔ̱m, thilɛ ram mi jiök ɛn ɣöö ji̱n weri nɛnɛ. So mi nyoth ɛn ɣöö Riek Machar ci di̱t lɔc, Riek Machar cɛ kuäär cɛ jɛ go̱r kɛ buɔ̱m. Nɛy ti kɔn ɛ kuth kɛ Riek Machar, you guys should think again. Riek Machar cɛ go̱r derɛ kuäär derɛ jɛ lɛl di, derɛ jɛ ka̱n kɛ buɔ̱m. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n bi decide ɛn ɣöö Riek Machar bi la kuäär kiɛ cɛ bi la kuäär. Jɛn ɛ da̱a̱n ti Dak Riek Machar tit. Mi go̱rɛ kuäär ni cɛ cu riɔk kɛ 2005 ɛ bee kɛ 6. The same thing, 2011 mëë cɛ tuɔɔk. Riek Machar bä cɛ nyɔk wi̱c ɛn ɣöö wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit a wä kuäärä. Jɛn kua independent kua lɛ jek kɛ jɛ 2011 cua independent cua yɛ jek. Ŋotdɛ carɛ kɛɛliw ɛ jɛn di ɛ jɛn ɛ wec ɛ national election a lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci nɛ bi decide ram dan bi decide ɛn ɣöö kuäärɛ mɛ bɛ jek kiɛ kuäärɛ mɛ ba jek ɛ ŋak kiɛ ba jek ɛ ja̱a̱ŋ kiɛ nuääri kiɛ ji̱ Equatoria. Ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec ala citizen ɛ kɛn bi decide ɔ. Nɛy rɛ kɔn tin ba na kuany. Ram mi mɔ ci Riek Machar ciɛ nhɔk bɛ Riek Machar bɛ jɛ kuany. Ram mi mɔ ci Kiir ciɛ nhɔk bɛ Kiir Mayardit bɛ jɛ kuany. Nɛmɛ a ciɛn car dan car kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn guic ni Riek Machar i̱ ram mi jiääk lo̱k ŋu lo̱k jɛn wä bi na wä nhiam, but Kiir is the only person mi lo̱k wä ba national election ba jɛ la̱t. Gua̱a̱th mi mɔ ji̱n puɔ̱nydu bi kuäärɛ dan ɛ nhɔk puɔ̱nydu bi kuany ala ji̱n. Bi kuäärɛ dan ɛ go̱o̱r lɔcdu jɛ bi kuany. So nɛmɛ ɛ jɛn lo̱kɛ ɛ Kiir lo̱kɛ jɛ. Lo̱k Kiir Mayardit cu mɛn walɛ. Cɛ ko̱r ɛ tɛɛr ɛn Doctor Riek Machar. Nɛy ti ŋuan ca Doctor Riek Machar ca jɛ misunderstood. Kɛn kɛ Riek Machar kɛn kɛn liŋ. Ko ca ciötdɛ ca jɛ use kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot. Riek Machar inhɔk ni ciɛ mani ɛ kac. Riek Machar igo̱o̱n ɣöö bɛ power bɛ jɛ naŋ ɛ kac. Riek Machar tɛɛr ni ko̱r kɛ kui̱du ko bi South Sudan bi ram mi nhɔk imɔ bi kuany mi bi wec bi la̱t ɔ. Ciɛ ram mɔ bi cam ni na. Ciɛ ram mɔ bi moc ni nɛy ti kɔn in te kɔr ɛ jɛn in duɔ̱ɔ̱p dan in tɛɛr Doctor Riek Machar ko̱r kɛ jɛ. Riek Machar kua force ni jɛ kɛ ko̱r kɛnɛ car ni wä bɛ ko̱r mɔ bɛ jɛ tɛr. Jɛn nhɔkɛ jɛn wä dee South Sudan derɛ tekɛ mal. Duundɛ wä ko̱ ci ji̱ ka̱a̱cni cikɛ ka̱a̱cni ci kɛn kɛ lat kɛ kui̱dɛ. Lat kɛn ɣöö nɛn Riek Machar go̱o̱rɛ ni power. Ɛ lo̱k ɛ do̱r rin kɔ̱kiɛn. But guic jɛ ɛ gɔaa min ɛ guic ɛ thiak. Ɛŋa mi la mal mal a cɔɔl? Ɛ Kiir wala ɛ Doctor Riek Machar? Go̱rɛ, go̱rɛ piny gua̱th ɛmɔ. Ɛŋa mi la mal mal a cɔɔl? Ɛn ɣöö na tekɛ mat. Ɛŋa mi nhɔk ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ mal? Ɛŋa mi cɔɔl international community ɛn ɣöö mal a bee kä ɛŋa mi liŋ jɔwdiɛn? Ɛ Doctor Riek Machar. Ɛŋa nɛydan mi tha̱a̱ny mal kɛ 2015 ɛn ɣöö mal a te thi̱n? Cäŋ ni mëë ca jɛ betrayed ɛ Kiir. Cɛ lar ni ɣöö mal South Sudan a te rɛy mal kä ko̱ ca lar ni ɣöö ba election ba jɛ lat. Ɛŋa mi cɛ wä rɛy wi̱i̱ kä Juba guäthni ti ŋuan? 2015 cɛ wä, 2018 cɛ wä kä Juba. 2015, 16 ëëdan cua Riek Machar cua yua̱t mac. Kɛ 2018 cua mal cua jɛ tha̱a̱ny. Ɛn tämɛ kɛ 2025 ci kɔn ɛn ɣöö ɛŋa mi ci mal ci nyɔk mi yɛrɛ jɛ? Ɛ Kiir Mayardit, ci Riek Machar. Mi ji̱n mi yuɔ̱ɔ̱th kɛ ji̱ kiɛ ci Riek Machar ci liŋ ɛ jiäk. Ci mi ca kä yiɛn kɛnɛ ji̱ kua̱r ɛn tämɛ. Bi lat ɛn ɣöö Riek Machar tëëkɛ riɛk, Riek Machar thilɛ lɛ riɛk 'cause jɛn ca ciötdɛ ca jɛ yuth ɛ jiäk nɛy tin kɔn ti la enemy of peace, nɛy rɛy a go̱r ɛn ɣöö tëë mal mi dee ben. Those are the people tin kɔn that you should be worried about. Ram mi jiääk la jɔɔcɛ ni kɛ tukdɛ. Nɛy rɛ kɔn nyier kɛ Riek Machar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ kɛn kɔn nyuur kɛ Riek Machar. I bet if you should listen kä speech ni Doctor Riek Machar derɛ gɔaa lɔŋ luɔcɛ jɔk liɛŋɛ nyiŋ Riek Machar, then bi kulɛ wä ja̱c ɛn ɣöö Riek Machar ram mi jiääk. Ko jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la raan la duɔ̱ɔ̱p la wi̱i̱ a liŋ a thi̱n. Kɛn raan min kuɛth min wä kä kua̱r kɔ̱kiɛn, politician kɔ̱kiɛn. Kä la kueth. A nyɔk kɛn ɣöö ci Nuääri, ci kɛn kui̱c ɛn ɣöö näk kɛ Riek Machar is the only person mi diɛɛr kɛ tëkdiɛn kɛ ɣöö dee South Sudan dɛr gɔaa kuakä la target kɛ kui̱ Riek Machar. And yet lo̱kɛ Riek Machar kɛ ɣöö cuŋɛ kɛ kɛɛl. Kä jɛn nɔni ri̱w nɛɛni ti ŋuan 90% kä Nuäär cieŋ kɛn refugee camp ci kɛn te rɛy wi̱c kä South Sudan. Mɛn ɛ Unity State mɛn ɛ jɛ guic bɛ. Unity State mi la wi̱c Nuäär tin Nuäär thi̱n mat kɛn kä rodiɛn. Purely Nuäär. Kɛ Nuäär kä rodiɛn. Unity State tin Nuäär thi̱n. Unity State tëëkɛ IDP camp. IDP camp mi la Nuäär kä ŋa̱ ruac ɛmɔ. Governor ŋu, governor Nuäär. Kɛ ŋu mi jaŋ Nuäär kä ɣöö bɛ Nuäär kɛ bɛ kɛ jakä tekä kɛm. Kɛ jɛ ruec jɔni thilɛ jaŋ mi lɛl tɛŋ gua̱a̱th ɛmɔni kɛn Nuäär thi̱n kä rɔɔdiɛn. Ɣöö Nuääri agenda diɛn daan lɛt kɛn ɛ duŋ ja̱a̱ni ci kɛn go̱o̱r ɣöö bi Nuääri ɛnɔ bi kɛn tekɛ tëk. So dee kɔn lar ɛ puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n ɛ ji̱ ram min la kuäär wecdun wɛn ɛmɔ thilɛ juɔ̱r mi rɔ tin mi te thi̱n a dhɔr ji̱n kä ruaat kä ji̱n ɔ jak nɛɛku tekɛ kä tekɛ kä thi̱ji̱n. Kɛ ɣöö ɛn UNMISS ɛ thi̱ji̱n kiɛ IDP camp. Kä ji̱n ɔ lätdä agenda jäŋkä a bi jal a kä ti wi̱i̱ kɔam kɛ run diaal. Kɛ ji̱n governor mi ten wɛn ɛmɔ wi̱c mi la wi̱c Nuääri thilɛ juɔ̱r rɔ̱diɛn mi te thi̱n. Ɛ purely Nuäär kua̱rkiɛn diaal kɛ Nuäär ɛmɛni policenikiɛn. Why? Ɛ ɣöö kɔn ca kɔn slave. Ka ideology ɛn ɣöö Riɛk Macar ɛ jiäkä. Kä jɛn a yuɔth kɛ ji̱ against your own brother Dämuɔɔr. Kua ilɛ use kɛ jɛn ɣöö Dämuɔɔr jiäkä. Ni ji̱n dee rɔ feel ɛn ɣöö wi̱i̱ ɛ gɔaa. Ti ɣöö dee feel ɛ gɔaa. Agenda na tuɔɔk kä Unity State. Unity State purely Nuääri kɛnɛ thi̱n. Kä ŋuɔ̱na kä IDP camp. Governor Nuäär, policenikiɛn kɛ Nuääri, dëcnikiɛn bä teni Nuääri thi̱n, 100% kɛ Nuääri te kä Unity State. Cɛ ce̱tkɛ Upper Nile mɛn ca mat ɛ Ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri kɛ Tɛɛt. Cɛ ce̱tkɛ Jɔŋley bä mɛn ca mat ɛ Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. And yet wec mi ce̱tkɛ Unity State mi teni Nuäär thi̱n kärɔ̱diɛn ŋotdɛ tekɛn kɛ refugee camp mi tekɛ thi̱n. IDP camp. Dee kɔn kul lar den ɣöö kɛ kɔn ɛ ti bi rɔ da̱a̱n luäŋ. Kä kɔn ɔn ca kɔn slave kɛ lo̱k raan kɛ Riɛk Macar ɛn ɣöö Riɛk Macar ram mi jiɛk. Gua̱a̱r Riɛk Macar diɛɛr jɛn kɛ ɣöö dee tëkdu dɛr ɛ gɔaa. Mi guic kɔn Nuääri. Riɛk Macar cikɛ nɛɛni lɔcdɛn daanɔ tekɛ jɛ. Sometime raan go̱r experience. Dee lar ɣöö cɛ nɛn kä dɔ̱ŋ ci nɛn bä kɛ tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. You should be taking information kä nɛy tin kɔn yɛn kɛɛl ta̱a̱ daan tekɛn kɛ jɛ. Ɛn ɣöö Dämuɔɔr jɛn gua̱n tɛɛru. Dämuɔɔr jɛn ram daal a ji̱ a lat jɔ̱ɔ̱r. Dämuɔɔr ɛ Nuäär. Dämuɔɔr bɛ ji̱ nyier bɛ ji̱ lo̱k. Lɔrä baŋ a cäŋ thil li̱i̱l la mi jiääk mi lɛ rɛy cäŋ a kɛl. But a ɣöö ji̱n tëëkɛ mi gɔaa mi ci nɛn mi ba la̱t, but ca go̱o̱r nɔmɔ nyier kɛ jɛ. Wa nɛy diaal kɛ jiäk, nɛy diaal kɛ wä kɛ jiäk ɛmɔ. Lɛr kulɛ gɔaa di. A bunä kä ɣöö bi enemy dun mi näk jɛ bia wä mat kɛɛl. Nuääri kɛ ji̱ tɛɛr dämanikiɛn ti la Nuääri. Kɛ ɣöö cikɛ nɛnɛ mɛn gua̱a̱ndan ti rɛy ram ɛmɔ. Nyier kɛn ni lɔrä baaŋ. Ba ji̱ moc kɛ ciöt ti gööl. Ba ji̱ forget ni ɣöö ji̱n ci mi gua̱a̱n jɛn ci lät kä kɛ. Nuääri ciaŋ ɛmɔ ɛ ciaŋ mi bec bec kä ɛ ciaŋ mi jiääk mi ɛ culture go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ wut. Ram mi ci lät kɛ kui̱dun mi ken yɛ jiök ɛn ɣöö cä yɛ lo̱k. But bia jiök ɛn ɣöö cia jɛ lo̱k lɔrä baaŋ. And you can never even mention mi nyoth ɣöö ŋak mi kua ji̱ thiec te ji̱nɛ ɛŋu mi lo̱k ɛ Riek Machar ci dee mi lat bɔni ɛ gɔaa. Your personal gain thilɛ mi gɔaa mi derɛ nuŋ rɛy wec. Ji̱n cɛɛri ji̱n kɛ nɛy diaal nɛy tin kɔn in cuc. Ɛn ɣöö bi raan bi nyir kɛ ɣöö ca ji̱ jiök ɛ däman ɛ dämuɔɔr ɛn ɣöö ŋak jiäkä. And yet dämuɔɔr mɔ go̱o̱rɛ ni ŋu, go̱o̱rɛ ni kuän. Let's say it. Nɛy ti kɔn lo̱k kɛ Riek Machar tämɛ mëë dan lat kɛn ɛn ɣöö lo̱k kɛn Kiir Mayardit. But Kiir Mayardit ɛn tämɛ ji̱ ram dan la thiɔl kä kɛ kä lo̱k kɛnɛ ku dämuɔɔr ku ilɛ lo̱k kɛ ram mi lɛ wä jɔɔny mi la gua̱n tɛ̈r run wä. Kä bi jɔk ru bi lɛ wä riet dämuɔɔr a bi cɔl i̱ ram mɛ ram mi jiäk. Nɛmɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi bi ɛ nyier a bi wä mat kɛ gua̱n tɛ̈r ran i̱ ko̱ ci kɔn a gaak kä jɛn ɔ. Mëë gaak kɔn ɛ jɛn kui̱ gua̱n tɛ̈r ɛmɔ mi jiök jiɛn ɣöö can tekɛ mal kɛ jɛ. Bi lɛ wän ni kä gua̱n tɛ̈r mɔ bi lɛ ben lo̱ bi jɔk bi lɛ rietdä. Ɛ nyɔk bia lɛ wä ben kɛɛl bia lɛ ben näk kɛɛl. So nyoth jɛn ɣöö ɛ ji̱n tekɛ ŋu, ɛ ji̱n tekɛ riɛk ɔni ci ram mɔ mɔni mɛ daanɛ go̱r ɣöö dee nɔmɔ dee jɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ kɛ Riek Machar go̱r jɛn ɣöö dee nɛmɛ dee jɛ la̱t. Ɛ duɔ̱ɔ̱p dee na nhiam kɛ jɛ but and yet nɛy di ti ca jɛ go̱r. Ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi lɛt. Nɛy ti ŋuan cikɛ bath. Kɛ ɣöö kɛn cakɛ la̱t ka̱a̱cni. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ cuc kɛ kɔn kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö ci kɔn nɛy tin kɔn diɛɛri kɛn kɛ tëkdan ci kɔn ka̱a̱k guur. Jealousy kiɛ tiɛɛl kiɛ nyier min te rɛy luaac Nuääri ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ näk dhɔran kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö ca nɛy ti ŋuan ca kɛ la̱t ka̱a̱cni, ca kɛ mɛt kɛ ruany ti cia kɛn. Ba nɛy ti kɔn la kua̱r rɛy dhuaar Nuääri ba kɛ lo̱k kɛ kɛ. Ala nyier kɛnɛ politik la lɔc raan a ja kɔmkɛ. Bi kä raan jakä cɔr ci bi nɛn ɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee na dee kɛ ɣöö nhiam kɛ jɛ mɔ. Bi guic ni rɔɔdu ɛn ɣöö ŋakɛ kɛ ɣöö ca lar ɣöö cɛ jiääk ŋak cɛ jiääk. Nɛ ɣöö ŋak kɛnɛ jiääk. Ji̱n ɛ ji̱n ci jiääk ɔ kɛ ɣöö ci rɔɔdu ɛ la̱th kä mi ci rɔɔdɛ lot. Nyiir raan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ɛ cia jɛn. Car raan thiec jɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu mi la Nuääri la kɛnɛ guuri ram mi lo̱k kɛ mɔ, ram mi nyiir kɛ mɔ, ram mi näk kɛ? Nɛmɛ ɛ one of the hardest question mi ci kɔn guic kɔnɛ. Ɛnɔnɔ. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ, ɛn ɣöö bi Nuääri bi kɛnɛ guur ram mi jiääk ram mi mɔ ci diɛɛr kɛ tëkdiɛn ce̱tkɛ mɛn dee Kiir. Kiir ɛ wut jäŋä mi ci diɛɛr kɛ Nuääri. Ɛn yet mi wä kɔn lo̱c jɔk ban ji̱ kɛ nööŋ Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit kɛn jɛ min jiök ni ji̱n woc rɔɔd wi̱i̱ kɔam ci gua̱a̱du kɛ 2011 kɛ 2005. Gua̱a̱th ëëdan ëë görkɛ independent. Mëë ci John Garang mëë cɛ li̱w, cu Riek Machar cu rɔɔdɛ pal piny. Ɛn yet mi yɛn i̱ guic yɛnɛ, bɛl kɛ Riek Machar ŋu kɛn yɛ kɔm kɛn yɛ ka̱n kä ja̱a̱ŋ. Liɛŋɛ nɛmɛ, nɛy ti ŋuan dualkɛ. Dualkɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Kiir Mayardit kɔk kɛ ro̱diɛn. Guic kɛn ɛn ɣöö mi ci kɛn Riek, mi ci kɛn Kiir jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱ ram mi jiääk. Kɛn ci kɛn kuän ci kɛn ɛ bi jek. Guic kɛn ɛn ɣöö bikɛ cuuc. So kɛn ca rɔ̱diɛn cu jak ɣöö bikɛ ram mi jiääk mi näk ni kɛ näk gaatkiɛn bo̱o̱kɛ kɛ kɛm kɔli. Cɛ kɛ näk kɛ 2013, ɛ bi kɛn ɛ support kɛ ɣöö bi kulɛ survive. So do you have to choose a wrong leader just to survive? Ji̱n puɔ̱nydu. Ram mi mɔ mi cɛ ji̱ nhök ɣöö deri ram deri mi nhɔki deri ɛ kuany. Kä mɛn go̱o̱rkɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛy diaal bi kuäärɛ daan nhɔk lɔcdu jɛ bi kuany. Riek Machar ɛ jɛn election a lat kɛ jɛ kɛnɛ mi lar ni ɣöö ɛn a wa̱a̱ kä power, no. Riek Machar ca ram mi di̱i̱t ca diɛɛt. Ram mi ce̱tkɛ jɛ ca jɛ bi mɛn jek mi wa jɛ pal wee. Cɛ go̱rɛ power kɛ kui̱dɛ, go̱rɛ jɛn ɔ South Sudan dee dhil tekɛ mal, dee tekɛ peace. Nɛy ti ŋuan guɔ̱ɔ̱rkɛ ram mi jiääk mi ce̱tkɛ Kiir kɛ kui̱ kua̱n. Kɛn ɣöö bi raan bɛ position bɛ jɛ jek kɛn ɣöö ba jɛ moc kɛ yio̱w. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r raan ɣöö bɛ thiëëk kɛ ram mi naan a tekɛ power mi tekɛ lua̱ŋ. Duundɛ ci kɛn ɛ pa̱r wec ɛn ɣöö nɛnɛ yio̱w ca ram mi jiääk ca jɛ control kɛn. Yio̱w a cäŋ bi yio̱w ti ŋuan a ji̱ i̱di cɛ ji̱ bi min päl mi tëëkɛ mi tɔɔr mi jiääk mi ci la̱t. A cäŋ ɛ by mistake, a cäŋ wëë liŋ jɛ kä radädiɛn. Ŋäc kɔn tɛ nɛy ti ŋuan tëëkɛ thi̱ji̱n. Kä nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti ca Kiir Mayardit ca jɛ divide. Ca jɛ lo̱k. Mi ciɛ ŋa̱c jɛ ni ɣöö ci lo̱k cäŋ ji̱ Nuäär bɛ ji̱ yɛn. Ɛ inaŋ kä thi̱ji̱n. Kumɛ Kiir Mayardit cikɛ Nuäär ŋuan ci kɛn kɛ näk kɛ ciöt ŋa, kɛ ciöt Dak Riek Machar kɛ ɣöö ɛ Nuäär. Ku kumɛ Kiir Mayardit kulɛ jɛ, ku jɛ la nhɔkdɛ ram mi ku ji̱ target kä näk kɛ jɛ. Ɛ nɛy ti kueth kɛ Nuäär ni ciaŋ ku kɛ la support di. Kä kueth kɛ Nuäär ni ciaŋ 24/7. Kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ di ram mi kuɛth do̱ru. Kuäär mi kuɛth do̱ru. Cɔlɛ ji̱n ni ram mi kui̱ny ŋuak. Kua̱r ti da̱a̱k kɛ yɛ yɛn pua̱nykun yɛn Nuäär ku rɔɔdu lɛ la guic ji̱ di mi cuŋä kudiɛn. Wala kumɛ ji̱thku gua̱thɛ da̱a̱n ɛn kueth kɛn do̱ru thi̱n. Kɛ ɣöö kɔk rɔɔdu kɛ mi̱eth, kɔk rɔɔdu kɛ kuän. Kɔk rɔɔdu kɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ position. Kä ca ji̱ moc kɛ position yɔ ba ja̱ŋ ni ji̱. Wä näk Nuääriku. Nɛmɛ mi gɔaa dɛr la mi gɔaa kä ji̱ nɛmɛ jiäkɛ. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛn tuɔɔk rik diaal tuɔɔk kɛ thi̱n. Rik diaal tuɔɔk kɛn wɛɛn ɛmɔ. Mi ci nɛɛku ci kä pa̱r wec. Ci kui̱c ɛn ɣöö ji̱n, you are somebody mi dee kɛ luäk. You lose your identity. Ci rɔ kui̱c ɛn ɣöö ji̱n ŋa. Gua̱a̱th mi mɔ beny i̱ do̱r piny dämuɔɔri. Bi dämuɔɔri bikɛ ba̱ny piny kɛ kui̱ kuan, kɛ kui̱ yio̱o̱ni, kui̱ kuakni, ba ji̱ moc kɛ position, kiɛ bi thiee kɛ ram mɔ tekɛ power. Ci ja̱ ŋäc ni ɣöö ci do̱r ciɛ näk. But cieŋ dan ci duer ciɛ wä lät kä jɛ ram mɔ, jɛn cieŋ bi ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö do̱r gul gua̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ. Go̱r jɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛ run ŋi̱eec kɛ nhök do̱riɛn, kɛ nhök wecdiɛn, kɛ nhök ji̱ dhuaariɛn. Ko bi ciɛ muɔɔr bi ka beny piny wi̱i̱ juɔ̱r wi̱i̱ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛn itin kɔn ilat kɛ thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Ɛŋu mi nɛy ti ŋuan kä Nuäärä nhɔk kɛn Salva Kiir Mayardit kɛ jɛ mɔ? Kɛ jɛ ram daanɔ näk gaat Nuäärä. Cɛ more than 25,000 people cɛ kɛ näk rɛy wi̱c kä Juba kɛ 2013 alone. Ri̱w nɛn diaal kɛ 400,000 ti ci li̱w. Ɛŋu mi nhɔk yɛn ɛ Kiir Mayardit? Deri lo̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ politik, ɛ siasa kɛnɛ dual. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ bä nɛy ti ŋuan ti tekɛ power, kɛnɛ ti kɔn tin kua nɛy diaal kua kɛ control. Kɔn nɛy ti ŋuan ca ruany ca kɛ liŋ. La ŋuan nɛy ti ŋuan ti ba ka̱a̱cni ba kɛ lat. La lar kɛn ɣöö nɛnɛ ram mi mɔ mi lat ka̱a̱cni ciaŋ la ma la spread. Bikɛ ram mɔ bikɛ rɔ̱diɛn cu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi kɛn ɛ lo̱k kä jɛ mi a lar ri̱ŋ mɔ ca ram mi jiɛk kɛ thuɔ̱k ɛn raan. Bɛ ram mɔ bɛ yu guɔ̱r ni ɣöö ŋak ram mi jiɛk, but I have to warn you. Ram mi jiök ni ɣöö ŋak kä jiɛkɛ, that is the type of person mi ci bi guɔ̱ɔ̱r. Nɛy tin kɔn tin jiök raan ni ɣöö cua ŋak ca jɛ guɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn la ni ɣöö cua ŋak cua jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɔn go̱o̱r kɔn ni mal. The same thing ɛn go̱o̱r Dak Riek Machar. Riek Machar go̱o̱r ni mal. Kɔn diaal go̱o̱r kɔn ni mal. But ji̱n mi bi tekä power kɛ ram mi kulɛ näk ni ji̱ mi lo̱k ɣöö bi mal bi ji̱ ben. Bi mal bi ben rɛy wec. So ram mɔ ci ram mi gɔaa ram jɛ, especially Kiir Mayardit mi guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kä näk ɛ gaat Nuɛrɛ kä cɛ mal cɛ go̱o̱r, cɛ election cɛ jɛ go̱o̱r, thil mi gɔaa mi lätdɛ la jek ni dec kɛ dec. Kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛn ɣöö thil mi diɛɛr kɛ jɛ nɛy ti kɔn näk ɛ cikɛ ji̱ dhuaarä. Jɛn ɛ ja̱ŋ ɛ foreigner ni thɔ̱ŋ mi. Kɔn kɛ kɔn Nuɛr kui̱c mɛni. Ji̱n ram mi näk do̱ru deri nhɔk ni ɣöö nɔmɔ bɛ gɔaa, deri dämuɔ deri lo̱k kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö näk ɛ do̱ru. Of course kɛ dual deri support, but ɛŋu jak ci kɛ fear kä ti rɛy dhuaar Nuɛri? Gua̱th mi ci Nuɛr mi cɛ wee gaŋ rɔɔdɛ ba cɔl ni ɣöö nɔmɔ i̱ ram mɔ i̱ rebel kiɛ i̱ cɛ rebellion cɛ jɛ tok. Gua̱thdan ɛn mi ca Nuɛr ca jɛ näk, ɛ kɛn i̱ ti kɔn ti la kumɛ, especially ja̱ŋ mi ci kɛ Nuɛr ikɛn kɛ näk SSPDF. La lar kɛn ɣöö to̱ inɔmɔ security operation. Nɛmɛ ci thuɔ̱k, ci injustice, thilɛ thuɔ̱k mi bi nuɔ̱ŋ rɛy dhuaaran. Ji̱n mi ba jɛ näk ba wä to̱ inɛ ti kɛ i̱ cikɛ insecurity kɛnɛ cause. Ba jɛ bi näk rɛy dhuaaru. What do you think? Di guic ɛn ɣöö ɛ mi gɔaa? Ci mi gɔaa. Ram mi näki kä bɛ ji̱ guic ɛn ɣöö jɛn ji̱ ram mi jiäkni jɛn. Every life matter. Ɛn i̱ tëk guayɛ. Tëkdu, tëkdä, tëk raaradiɛn guayɛ ni ciaŋ. Cu raaradiɛn cu näk, cu lät ɛ jiäk, kä bi lar ram ɛ i̱ cɛ mi jiäk cɛ lɛl nɛ. Ɛ mɛn jiäkdiɛn ca lat ɛ Nuɛrɛ mɔ. Nuɛr tëk rɛy dho̱rikiɛn, ni ɣöŋ kɛ ni diecni, cua Nuɛr wa kulɛ bi näk. What? Ŋäc kɔn ɛ ca mɛn, ca kɛ näk, gaat tiɛn ca kɛ näk, elder ca kɛ näk, ca dhor kɔn ca kɛ waŋ, wi̱i̱ kɔn, thilɛ gua̱th mi ca päl. Right now rɛy dhuaaran ɛ gua̱thdiɛn tekɛ malɔ. Thilɛ mal ya thilɛ rɛy dhuaara. Kɛ ɣöö ci Kiir yɛ dho̱r diaal in kɔn ni Nuäär tekɛ thi̱n nɛy rɛ kɔn dee cuɔ̱ŋ kɛ national election cɛ kɛ joc rɛy dho̱rkiɛn ciaŋ ni kɛm 90% kä kɔn tekɛ kɛ kɛm. Gua̱a̱th mi ci nɛmɛ kɔn Nuääri ci kɔn dee wä kɛ muk kɔn support ram mi ci ɣöö rɔ lot. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ Kiir Mayardit ciɛ ram mi gɔaa. Unless ram mi dɔ̱diɛn. Gua̱thdiɛn cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ raradiɛn mi gui̱ci mɔ dee la gua̱thdan ci mal ci ben kä jɛ. Mi ca kuäär mi gɔaa ca jɛ kuany, then we can say ram mɔ mi bi ɛ lo̱k ɔni ɛn ɣöö ŋakä ca kuany la kuäär, then that is the person mi dɔ̱ŋ dee kɔn diaal ɛ lo̱k. But gua̱th mi kua ta̱r gɛn kɔn, naŋ kɛ kɔn kärɔ̱ ji̱ kɛm cieŋ kɔn IDP thil mi gɔaa mi lɛr rɔɔdɛ. Guiɛn ɛn ɣöö mal derɛ ben, mal cɛ dee ben mɛ dɔ̱ŋ. Cɛ dee mi tuɔɔk. Doctor Machar, ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö tëë rɛy luɔ̱k. Luk ɛmɔ mi luɔ̱k ɛmɔ luɔ̱k jɛ kɛ kui̱dan kɔn Nuɛri. But mi thilɛ kɔn unity, thilɛ kɔn mat, diɛw jɛ la kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö unity is power, right? Ala Nuɛri mi lun ɣöö Nuɛri mi cuŋ kɛn kɛɛl. Thilɛ mi dee kɛ mi näk. Mi nhɔk kɔn rɔ̱dan, thilɛ ram mi dee kɔn da̱a̱k. Doctor Machar la ti ŋuan lak mal a lar ɛnɛnɛ. Jɛn car dan pal, car dan pɛlikä, car dan rialikä. Min nyoth ɣöö canɛ wecdan canɛ jɛ la̱t. Ɛn kuäär mi ci nɛmɔ, ɛ kuäär mi gɔaa, ciɛ kuäär mi jiäk. Dumi ɛ kuäär lan ɣöö go̱rɛ ɛ kɔm go̱r ŋun dee lar ɛ ji̱n ɛ däk na, but ciɛ jɛn. Nɛy diaal yan kɛ ti yan kɛ ko̱ kɛn, a kɛn nɛy ti go̱r jɛn ɣöö dee South Sudan dee tekɛ mal, dee Nuäär dee kɛn te mal, dee Ja̱ŋ dee kɛ tekɛ mal. Ɛ jɛn, that's why they are being targeted. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö ba SPLA-IO ba jɛ woc kä kɛ kɛn diaal. Thil ram mɔ mi bi ten wɛn ɛmɔ. Banɛ mɛ guecɛ nan. Guecɛ bär. Final message kä ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö kɔn Nuɛri, wä kɔn ɛ jiäk. Mi wä kɔn ɛ jiäk ɛ jɛ jɛn ɛnɛ. A ci kɔn kua̱r kɔn ɛ gɔw, ci kɔn kɛ guur. Go̱r jɛn ɣöö banɛ gaat kɔn, banɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Mi bi Nuɛri, bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ Nuɛri. Ci kɔn bi ja̱l kɛ dup ti ciötdiɛn lot, a ba kɔn nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciötdɛ lot, cɛ gɔaa ɛn ɛmɔni. Guɔ̱ɔ̱r ni thuɔ̱k kɛ ɣöö bi kɔn jakä cieŋ ɛ lɔr. Jɛn da̱a̱n go̱r rɔɔdi yɛn ɛ liŋ. A ji̱n ŋi̱ny rɔɔdu wee ji̱n ŋa, thiec rɔɔdu wee mac. La̱t ɛŋu, ŋu mi ca la̱th rɛydɛ Kuoth Nhial ɛn ɣöö bä la̱t kɛ kui̱ do̱r. Ciɛ nyier mi ruac kɔn, ciɛ nyier, nɛmɛ ciɛ nyier. Kɔn gua̱a̱th ɛmɛ lat kɔn ɛn ɣöö garɛ na cieŋ a lar, na cieŋ kɛ mal, na cieŋ a gɔaa. But tëëkɛ people ti ca jɛ go̱r. Ɛ ji̱ ram kɛl kä nɛy tin kɔn ɛn ciɛ go̱r ɛn ɣöö dee mal dɛr ben. Ɛ ji̱ ram kɛl kä nɛy tin kɔn ca jɛ nhɔk ɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ tekɛ mal. Ɛ jɛn ji̱ ram mi da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ lo̱k ɣöö dee Doctor Machar dɛr mal dɛr jɛ nöŋ. Doctor Machar kuäär mi di̱i̱t whether nhɔk jɛ kiɛ lo̱k jɛ bɛ mal bɛ jɛ nöŋ rɛy wi̱c kä South Sudan. Is the only person mi la ciötni ciaŋ mal a bee. Is the only person mi la ciötni nɔ unity a ti thi̱n. Ɛ jɛn ram kɛl mi la ciöt bä kɛ ɣöö election a lat kɛ jɛ. Kɛnɛ mi lar, kɛnɛ jɛ mi lo̱k. Ram mi lo̱kɛ ɛ Kiir kɛnɛ ji̱ kua̱r. Ɛn ɣöö wec a tekɛ corruption, wec a tekɛ a ca jɛ lät. All these things bi wec ku naŋ nhiam di thil wec a wä. And most importantly, Nuɛri go̱r kɔn mat. Mɛn ku kɔn weekend ɛ thil matkɛ. Mɛn yɛr kɔn ɛ thil matkɛ. Jɛn mi cäŋ kɔn refugee camp, cäŋ kɔn IDP camp ni. Mi ci kɔn ben guäthni kɔn ti kɔ̱kiɛn thi̱n ŋäär, right now you can see Nuäär ti ŋuan ŋa̱r kɛn ŋa̱ri lat kɛn ti dhen ɣöö dee Nuäär dee kɛ rɔ̱diɛn mat. We should be preaching peace among ourselves, right? Dee nɛ ŋi̱i̱ni ro̱o̱dan kɛ mat. Kä ɣöö dɔ̱ŋ bi kɔn dɛŋ ni ro̱o̱dan kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛ tämɛ. Please Nuɛri, Kuoth Nhial a wee rɛy lɔaacdun. Wä jɛ rɔ̱dun kä ciaŋ jiäk. Wä jɛ rɔ̱dun kä nhök. Witchcraft ci kɛ go̱o̱k gueyni kɛ ɣöö this is the very worst thing mɛn yɛr kɔn. Guɔ̱ɔ̱r kɛ cɛytani te nakä ni kɔn. Carnɛ. Kuoth Nhial cɔɔl ɛ kɔn diaal. Nhɔakä ro̱o̱dun. Mi ken Kuoth kɔn nhɔk dee ratden dee ri kulɛ nhɔk di. Nhɔaknɛ rɔ. Kuoth Nhial duecɛ kɔn diaal kɛ ciaŋ jiääk tha̱a̱ŋ nath tin kɔn in tekɛ kɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n in duecɛ kɔn kɛ jɛ. Gua̱a̱th mi thilɛ mal kä kɔn. Nuääri can tekɛ mat. Nenɛ kɛ nɛy tin jiäk tin kɔn ɛ lat kɛ ti ciötdiɛn luɔt. Kɔ cikɛ jɔɔc already ci Kuoth kɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ kɔn bi ku lo̱k ɛnɔ nɛy ti jiäkä. Ram mi jäk mac piny jäkä jäkä yɛ. Kɛ ram mi lat ni ɣöö na tekɛ mal, ram mi te na tekɛ mal aŋa. Ram ɛmɔ. Wa riet ti gɔ̱ni ciaŋ kɛ nyin Kuɔth. Riet ti jiäk kɛ nyin gua̱n jiäkni. Kɛn Kuoth ɛ lar ni ɣöö ji̱n ɛ ji̱ na̱k kɛ ta̱rä i̱ cu rɔɔdu gaŋ. Kuoth jɛn i̱ gaŋ rɔɔdu mi ba i̱ bi näk rɛy dhuaaru. Jɛn i̱ ca ji̱ gaŋ rɔɔdu. Ci ji̱n dee mi na slave rɛy dhuaardan ti thi̱n. Ci Nuɛɛri cakɛ dee mi cieŋ a jiäk ni dhɔriɛn. Nɛy ti kɔakɛ rɔɔdiɛn, these are angel of devil. Ɛn ta̱a̱dan tuɔɔk. Kɛ jaak cɛytɛn. Nɛy ti kɔn i̱ lo̱k kɛ Nuɛɛri kɛ jaak cɛytɛn. Ti thi̱n rɛy Nuɛɛri. Thi̱n kɔak kɛ yio̱w. Jɛn cia liŋ ni gua̱th ëëdan. Abel kɛnɛ Ken mëë ci tuɔɔk kɛ ci kɔn nɛn. Tëë tha̱a̱ŋ nath ti jiɛth lo̱ckiɛn ɣöö ŋak ŋu mi ca jɛ nhɔk kɛ Kuoth. Jɛn ta̱a̱dan lɛ ro̱o̱dɛn tämɛ mi wee tëë ci kɔn cärɛ gɔaa thilɛ guäth kɔ̱kiɛn banɛ wä thi̱n. Ni Kuoth Nhial puɔth kɔn, bia tekɛ mal. A cu jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö ji̱n, bi channel wi̱c jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn bye bye.